بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. 38-гӀа хьадис хьаоьцур ду вай, тема дар дуьйцуш дара вай, тема дар дуьйцуш дара вай. Джабиригара хьадис ду яра, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано элира бах, عليه الصلاة والسلام: أعطيت خمسا لم يعطهن أحد من الأنبياء قبلي. И сийлахь волчу АллахӀ Дала пхи совгӀат делла шена, пхи совгӀат делла шена, шел хьалха цхьанна а элчанна делла а дац иза, аьлла цо. Пхи хӀума ду-кх иза. Пхи хӀума ду вай умматан магийна иза Дала, вайний бен мегаш а ца хилла иза, вайний бен хилла а дац иза. Иза а Делан къинхетам бу вай умматанна, сийлахь волу Делан Элчанна царна Дала лерам бина вайна делла долу совгӀаташ ду уьш. И цо элира бах: نصرت بالرعب مسيرة شهر, аьлла. И дуьххьара шена делла долу совгӀат а, Дала оцу керста нахана даг чу кхерам тух ша хьавалай цхьа бутт хьалха, аьлла цо. Ша хьавогӀуш ву аьлла хезинчул тӀаьхьа, ша цхьа бутт бисинчхьана ша дӀакхача, церан дегнаш чу кхерам буьрса, аьлла цо. Иза хӀун бохург ду? И сийлахь волчу АллахӀ Дала цунна деш гӀо ду иза. Оцу гӀонах гӀо ду иза, церан дегнаш чу кхерам буьрсинчул тӀаьхьа вайна хаьа-кх, эскарах дан хӀума доций. Эскарах дан хӀума доций, кхерам чу буьрсинчул тӀаьхьа. Иштта а Дала царна цунна делла долу совгӀатех совгӀат ду иза, малайкаш а цунна Дала доссийча хилла, и тӀаккха а кхерам керстанехан даг чу кхерам цо боссош хилла. Цул тӀаьхьа а, جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا, вайна оьшург яра ду. И сийлахь волчу АллахӀ Дала и латта дуй, и латта маьждиг дина шена бах цо. МуьлххачӀу метте дӀа а хӀоьттина а, вай ламаз дан йиш йолуш. Вайний бен хилла дац бах иза. Цхьанна а умматан хилла дац иза, хӀора а шен маьждиг чохь бен ламаз дан мегаш ца хилла. Я канисат чохь бен, я килсат чохь бен ламаз дан мегаш ца хилла, я синагог чохь бен ламаз дан мегаш ца хилла, масалан, цу хенахь хилла шу кхуьш церан. Иза а, церан шен латта хилла определённый ламаз дан мегаш. Кхечанхьа мегаш ца хилла вайна а, вай миччахь хилча а, вай ламаз дан дезаш ду. وطهورا аьлла, тӀахӀур бохург ду, ламаз эца мегаш ду-кх иза. И ламаз дан а мега цу тӀехь, муьлххачу меттехь. Оцу латтаца ламаз эца а мега вай хи кара ца дахь. Хи кара ца дахь. И цундела вайний бен хилла дац иза, латтанца ламаз оьцуш. Латтанца ламаз оьцуш. Ва кхечарна хӀун хилла, хица хилла вукхеран. Хица ламаз оьцуш хилла, вай ма эццара. Амма вайна Дала хӀун делла совгӀата, и хи дӀадаьлча, и хи дӀадаьлча, оцу латтанца вайна Дала пурба делла, и ламаз эца. Иза вайна кхузахь оьшуш дерг яра ду. Тема дар далил ду яра. Тема дар далил ду яра, и ламаз эца мегаш хилар латтанца. Цул тӀаьхьа бах цо: فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصل. И цул тӀаьхьа бах цо, хьан билгал даьккхина цо, хьоьгахь хи далехь, дацахь, хьо миччахь валехь а, хьо латтана тӀехь валехь а, ламаз дан дезаш ду хьан цу тӀехь, дан мегаш ду, и хьоьгахь хи дацахь, ламаз эца мегаш ду. И цул тӀаьхьа хӀун бах? Муьлххачу стагана шен умматехь волуш волу ламаз хан тӀекхачахьа, ламаз дойла цо ша миччахь валехь бах цо. И хӀун боху, цхьанний оправдание яц боху ду иза. Хьо миччахь валехь, хьо муха а валехь а, ламаз дан дезаш ву хьо. Ламаз дан дезаш ву, хьан муха а хьал далехь а. وأحلت لي الغنائم бах цо. И кхоалгӀа долу совгӀата шена Дала а трофей хьанал йина бах цо. Шена Дала трофей хьанал йина. Керстанахера хьадоккхуш долу рицкъ ду-кх хӀара. ولم تحل لأحد قبلي бах, ша воцчунна цхьанний Дала хьанал йина яцара и трофейш бах цо. И хӀун боху ду? И Ӏеламнаха олу, Делан Элчан кхечу хьадисехь билгалдаьккхина иза, церан гӀазот ша муха хилла, гӀазоте хьадаьккхина долу яз дуй, ялта хуьлийла иза, рицкъ хуьлийла иза хьадаьккхина, лам тӀе вахьадуьллуш хилла, и Дала иза къобал динехьа, Дала цӀе тухий дагош хилла иза. Дала цӀе тухий дагош хилла и рицкъ дуй, муьлхха иза ца хьадаьккхина долу рицкъ дуй цаьргара, и Дала иза хьоьгара къобал динехьа, иза цӀе тухий дагош хилла. Иза билгало хилла хьоьга къобал дина хьуна аьлла. Иза церан иштта, церан гӀазоташкахь иштта хилла ду, амма вайна иза Дала хьанал дина, цӀена чохь рицкъа дина вайна иза. Делан Элчан рицкъа ду иза. Делан جعلت لي الأرض، جعل رزقي تحت ظل رمحي аьлла Делан Элчано, шен рицкъа Дала шен тур кӀелахь йина аьлла. Шен рицкъ Дала шен тур кӀелахь дина аьлла, и хӀун боху ду, ша оцу гӀазотаца вехаш ву боху ду иза. Шен рицкъ оцу гӀазотехь ду боху ду иза. И цундела Делан Элчанна, сийлахь волу Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, рицкъа а, Дала а гӀазотехь даьккхинчунца дина. Цул тӀаьхьа, وكان النبي, и тӀаьххьара, диълагӀа долу совгӀат ду яра, كان النبي صلى الله عليه وسلم يبعث إلى قومه خاصة وبعثت إلى الناس عامة бах. И хӀора вогӀуш волу элча шен къоман вогӀуш вара бах цо. ХӀора вайча хилла шел хьалха баркийтина болу элчанша, хӀора элча шен къоман вогӀуш вара ша, оцу дуьнен тӀехь мел долуш долу адаманна а, джиннанна а веана ша. Ша адаманна а, джиннанна а веана ша, и ша воцург а, массо а элча шен къоман вогӀуш хилла бах. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цул тӀаьхьа وأعطيت الشفاعة бах, и тӀаьххьара долу пхоьалгӀа дерг а, сийлахь волчу АллахӀ Дала шафаӀат делла шена. Шен умматана а, шена а шафаӀат дилла. И шафаӀат а, шафаӀат, доккха шафаӀат ду кхузахь дуьйцуш дерг Делан Элчано, и нах а, къематде дола ца лаш къахьоьгуш бацчу хенахь а, Делан Элчанна тӀе а баьхкина, цара дехар дийр ду: «Я РасулаллахӀ, шафаӀат деха тхуна», аьлла, Делан Элчанга а, АллахӀига а деха, я хьисаб дӀадоладе аьлла, цо доӀа дийр ду, и доӀа динчул тӀаьхьа а, Дала цуьнга: «ارفع رأسك، اشفع تشفع», эр ду, хьалаайбе хьайн корта, шафаӀат де, хьан шафаӀат къобал хир ду хьуна аьлла, Дала цунна жоп лур ду. Иштта а, цунна Дала делла совгӀаташ ду ерш. Дала цунна делла совгӀаташ ду ерш, доккха хьадис ду яра, чӀогӀа маьӀна долуш хьадис ду. И дуккха пайданаш болуш хьадис ду яра Делан Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза а кху хьадискахь вайн билгало ю, вай уммат кхечу умматашел Дала хьалаайийний. ТӀаьххьара уммат ю яра, и хьалхара ялсамани чу гӀур йолуш уммат ю яра. ТӀаьххьара уммат ю яра, Дала уггар атта дин дина вайн. Дала уггар атта дин дина вайн. Вай хьалха дӀабаханчеран, церан дин хала хилла, церан цхьайолу халонаш хилла, церан а цӀано яра кхидерг, кхидерг, ша мел дерг вайчул а хало хилла, вайна а Дала шен къинхетамца мел дерг атта дина. И тӀаккха вайна а кхузахь далил ду, и ламаз эцар латтанца мегаш хилар, тӀаккха и латта ша цӀена хилар, ослунгахь латта дуй, ша цӀена ду шуна. Шуна билгало хьаяллалц иза боьха ду аьлла. Масалан, хьо миччахь дӀахӀуттина ламаз дан лаьа хьуна. И латта цӀена ду хьуна в основе. Амма хьуна билгало йолу цуьнгахь, иза меттехь нажасат ю аьлла. Оцу тӀехь ламаз ца до ахь. Дехьа волий ламаз до ахь, но в основе латта ша мел ду, латтана хьаелларг ша мел цӀена ю шуна. ТӀулг хуьлийла иза, плитка хуьлийла иза, ша мел ерг а латта хьаелла ю, и латта хьаелларг ша мел ерг а цӀена ю. И цундела вайна а и латта цӀандина Дала, цунах а Делан къинхетам бу, кху тӀехь вай таяммум дӀа чекхдолу, таяммум дӀа чекхдолу, цул тӀаьхьа кхидӀа цӀано юьйцур ду вай. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.